est-ce que les talent nao zay mbo voatananao fa zay devant-ndreo zany andro fotoagna azo ty za mialatsigny amindreo zandro rô za miady aminaka Yore mandreny izoky zandry rahalarana bavy jiaby ato amin'ny Rex podcast miaraka amin'ny izokinaka rahalainaka tsy ado fa radada karakory zokiny. Yes, kako mazandro ko zala. Ya faly miarahabantsika amin'ny Rex TV podcast de faly miarahabanareo jiaby mpagnaraka tsy tapaka agny. Yes. Zany kaiky anao Anthony Kayako anao zegny za zina tsaro anao zay fa elaela anao tsy regny. Nefa anao zegny agnisan'ny ny marqué adolescence nay zegny tamin'ny fotoagna zay resaka DJ Knife Minera lakalohaka sy komba mety mamangia azonao tamin'ireo son io zegny ny marqué raha maro e tampoko teo amizay zegny anao tsy regny amizay zegny ny Kayako anao amizay zegny tahianao zokiny tahianareo Tendwe sendeu tin fa plateforme fanfasagna vola baka mazava mande Madagascar ty vola refa nareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money mvola RTL Money sécurisé tsara tsy raha tahoranareo fa maro pays am mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar ty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis. Fa hitanareo zay manafinareo aujourd'hui zegny fa miaraka miasa ndraiky Sendwe vanareo koa fandefa vola amina famillenareo na manafinareo ampiasanareo code promo RXTV ampotoko ndraiky ampiasanareo code promo manafinareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mas bonus diero ya izy koa samby ny baraka hely zay tamin'ny groupe DJ Knife igny de nano hinana kaza tio fo zany fa magnano raha tsy mora magnano raha tsy mora de magnano mora tsy raha koa donc io fo manafo fa nihezaka agnano raha mba ahitanareo zandry koa baka nihezaka zany ty akory tsy navety za ajouté na avety za ajouté donc tagnatiny za tsy regny zay magnomagna de magnamboatra bagage entigny aminareo fa zo zegny anao tsy andeha hoe anao andeha agnantogny olo zegny tsisy voandalagna anao mandeha zegny anao tsara mitondra voandalagna fa donc voandalagna anareo avy ao voandalagna anareo misy bagage nandesy koa boko maventy entigna io ok zokine ka zay zegny hoe tamin'ny raha jiaby nandalo zegny hoe anao zegny tegna mbola nanohy carrière anao fa carrière anao tsy tianao naty miaraka tamin'ny groupe igny zegny ya carrière naka tsy tiako maty miaraka amin'ny groupe fôteny za volanko misy raha mihitsy nambela aminaka io ao raha nambela aminaka zay tsy raha hafa edy fa io fa io misy hoe tsy typika karaha don zay izy tia manafo donc baka amindry baba any donc antena tokisandro de zay tsy aviako hoe magnapetrapetraka sy ty fahatany fa sy ty ndraiky koa tsy jirenareo za ipetraka sy ty fa me za matoky anareo agnampy za amy raha nambelandreo aminaka ty loso atsika fa za ndraiky fa nitondra voandalagna ao volaniko zegny ampatsaratsara atsika jiaby koa vognony dikan'zay anao mbola voagno tsara zegny ampisoma hoe ampihetsiky public jiaby zegny ndraiky zegny ny nahita za zay tamin'ny concert mahay za zegny ny fa nahita fampisomako za tsy mipoera aminareo hoe za mahay mampisoma tsy zegny fa zegny ny mahita fampisomako za tsy mikatramo zo volanareo ataoko satisfait nareo midriky ao igny anareo misoma ambiance tsara bekiny anao zegny isan'ny artiste raiky tsy mikatra public za tsy mikatra public misoma nareo ry misoma za karaha zegny atao voilà tegna neto amizay le tegna koragna atsika fa nony anao tsy hita teo zegny zegny nampidirako le koragna zay tahianao ino nandalo de eto amizay zegny za zegny tiahera mikasikasika anao karakory fandehan'ny natonga anao ny hira karakory zegny famorognanao hira zay raha ndi korokorantsika eto ndraiky hoe karakory koa zegny évolution anao aujourd'hui karakory izy raha karakara zay raha ndi korantsika eto aujourd'hui de zokiny radada zegny za motantsinika voalohany zegny talohany anao ny hira tamin'ny voalalohany zegny tamin'ny 2000 anao commence ny hira za zay tamin'ny resaka la musique ty ni commenceko ny hira fa za zay fa tagnatin'ny monde ny la musique zay ny tegna ny marigny aleo koa izy potseriko eto fôtony maro tsy mahay za zanaka la musique koa zegny mihitsy zegny tsy nafizako zegny za fa tsy nitondra le groupe DJ Knife zao fa nandesiko hoe radada nandesiko couleur hafa mihitsy zegny
ya couleur hafa zegny hoe ninaka manokagna ya za zay fa tagnatin'ny la musique zay nampabe za ya za koa fa fity io za fa mahita la musique io bako io na miloma babako ndraiky reniko za koa lorety ndraiky randriana ambinina de manakara koa donc tsisy doko koro olo be am tanana nosy be io tsisy may randriana ambiny zegny koa donc mampitsarovako ameko top ela nareo hoe oy mamanzanako oya zegny koa olo am tanana ao koa olo be izy kopy izy tsapany feeling zegny heny pagnano kabaren'ny tanana ao babany manafo koa dikany zay tsisy date précise ifanao zay anao fa tiofo tagnatin'ny monde fa tagnatin'ny la musique mihitsy za koa za fa tagnatin'ny la musique mihitsy fa za azony za mbala hainao tsy haiky baka koa fa raha be tsy maintsy ampianary fa tsy daiko boregna amin'ny raha tiany atao mety zegny fa tamin'ny farany amizay mbala tafiditra tagnatin'izay fôtiny mety falio zay zay raha tegna ny izy zay ke tagnatin'izegny amizay zegny zokinay hoe fa commence tamin'ny à partir ny taogno firy amizay anao hoe ny rejoindre groupe hoe fa za ty raha dady za ty hihira amizay za hoe gnaboaka talentanaka tompony amizay za voilà za vonalohany ma za tamin'ny tagny l'an 2000 tagny za fa ndesindry papa mandeha magnano cabaret koa anao misy anao fa magnaraka rozy fa magnaraka rozy za mamango Djambe jiapa igny namako aby tamizegny tam fotoagnany zegny nandesindry papa mandeha magnano cabaret za après za baka magnano cabaret igny za mahasifranaka 200 ela amindry levier za mivangakatinaka za mandeha mbo mon père big up elo egny zandriko basta ry basta regny koa zay jiabindry basta regny mbo mon père ambo mon père boko mety tsy famarany zandriko raha zegny za mamprevro guitare koa sans chiffre fa io rêve-ny manafo boko za natiavan'olo guitare io tambo mon père atao io tsy olo masaky mifamatra zay za mpilanja guitare ragno baka ambonara agny iska mbo mon père dia vity fo tamin'ny époque io koa raha zay ny zandriko basta feeling zegny koa boko navinagna mia zany pourboire za koa merci anao volagny zokoko anao nahaizako corny guitare koa navinagna mia zany pourboire za fa me merci ke raha notaneko anao amizay zao ty za anao boka nivolagna fa raha mitambola elinao fa tagnaty mondiny la musique jusqu'à jour ty zegny fa nisy fotoagna fa anao nijanogno zegny boka tamignatin'ny resaka groupe DJ na tout ça zegny za amizay zegny tany anao hoe fa ino zay maratsapanao hoe tagnatin'ny mondiny la musique taloha ino le ratsapanao tagnatin'ny zoto ndraiky mondiny la musique jour ty mety sarotro izy amindro zandry jour ty fa izy zegny aminakazy jour ty karaha hitako mora aminao le raha mora zay amin'ny za mandiniky rozandry jo ty fa migny amin'ny raha mora koa fa tamin'ny taloha teo ne zay ny matrakazy zegny ny raha fa rizikinao fa mampandeha hiranao agny fa eto tsisy kabokabarony bezbezy Facebook atyary connexion hoe ndegnanaovanao atyary fa presque demerdinao de fahaizanao donc miaramonigny amin'olo de nehaneha non zegny hitako tamin'ny fotoagnany zay nagnano zotio taminareo nihira tamin'ny jeunesse nareo zegny hoe anareo mbola adolescent zegny hoe anareo nihira fa sarotro be zay le fagnaboagna hira tamin'ny sarotro anao misy moment misy soragna andragnary ndraiky zay radio ndraiky fa misy edy radio misy fa anao tsy maintsy mipetapetaka amindreo radio igny zegny anao igny koa raha sorako sondlike sorako maventy fa igny nampoko camarade mamadiky hira igny ndraiky zay fa hira andeha lavalava fo edy raha fa andeha lavalava fa igny ampitosiky baka izy vao maika izy ny camarade mamadiky boko hira igny hira tsy maty hira igny hira tsy maty koa fa natao mihitsy hira tsy maty feeling anao joty boka volagninao taloha raha sarotro joty zay raha fa tsy mitovy asarotany taloha zay ke araka fahitavanao zay rozandry taloha rozandry amin'ny fotoagna joty zegny ndraiky anao zay comparenao zegny hoe est-ce que hoe anao joty hoe mavoa défi ro resaka hoe na tsy rythme raha volagniko zegny fa en tant que artiste zegny est-ce que hoe le talent-nao zay mivoa tananao fa zay devant rozandro amin'ny fotoagna joty za mialatsigny amin'ny rozandro roza miady aminaka ny tegnany marigny roza miady aminaka fa izy ty la musique ty zay izy ty tsy afaka agnanovagna vava bako izy ty ndraikindraiky izy ty riziki koa fa na izy magnano zegny za eto fo
Mo io fo za eto fo ya za eto fo za tsy mivolagna za madigny ro aveo za tsy mivola za tsy dignindro fa allo za tsy vola bon zokinay zay fa elaela ny hira raha nampavaka anao tagnatin'ny anao jiaby groupe araiky tao zay feonao zay ndraiky fahaizanao soma gitara zay zegny raha ny presque olo jiaby zegny mahita anao raha dada feo ndraiky fitindregna gitara zay naronaro fotoagna nandeha naronaro raha niova naronaro raha nandalo ke afaka mba magnano démonstration anao aujourd'hui hoe mavoatana feonao ndraiky fahaizanao magnano gitara izy koa zegny amezako gitara anao aujourd'hui agnano acoustique elo raha haitsika igny haitsika fo zay ndraiky ataoko edy raha koa fa haiko igny zay haiko fa za edy za tsy madigna anareo guitariste io tsao iboahany koragna koa fa izy igny hoe za tsy guitariste fa namoragna koa ira gitara donc ko ohatra moronirana za fa gitara fo donc iranaka haiko tindriny iranao zay anao tindriny fony iranaka haiko tindriny fony iranaka fotony za magnano zo vangoko baka antragno izy de igny andesiko amin'ny studio ry présenteko ry fotony anao tsy maintsy mitady beatmaker fo tsy possible anao nde vita tegna agnano raha jiaby amin'ny fiaignana ty fa io tsy maintsy matolotrona olo fa za fo zegny raha hoe haiko fotony fanigny tagnatin'izy ty mba hainao raha tian'olo na raha tian'ny fonao mety tian'olo ambadika ry izy koa karaha zay basy zangala gitara anao agnano démonstration zay jiaby araka tandrignanao basy Kudiarantsarety fiainagna halayan'olo tsy malavandro iainagna mifampitsonjova mifagnampia namagna ambany azadiadiavigny anao mpagnarivony any mety ho veta maregna bon ambelantsika amizay aloha sujet igny fa atsika idrika amin'ny resaka laza réseaux sociaux fotony zegny talohagny anao nalaza taloha zegny tsisy réseaux sociaux teo tsisy resaka buzz teo misy fa tsy karaha io tsisy resaka buzz teo tsisy resaka hoe na anao zegny hoe resaka abonné influence tout ça tsisy teo zay raha nisy teo fa mbola tsy karaha io zay nataony fa le question anakahy eto amizay zegny zokinay zegny misy olo zao ty zegny be abonné fa tsy mahay mihira fa izy malaza aveo misy olo mahay mihira fantony tsy mampalaza izy tsisy abonné agnatin'ny Facebook ke araka fahitavanao zegny mbo ilaigna ve le fisian'ny talenta amin'ny fotoagna iagnantsika zo misy réseaux sociaux fa tsy ilaigna aminaka manokagna zegny misy olo marigny agny izy be abonné izy be mpagnaraka be izy malaza nefa ny le raha ataony zay tsy par rapport ny hoe olo araiky ary misy talent tsara bekiny zay mihitsy le raha teo konkonagnanao zegny hitanao le olo araiky misy talent igny matetitetika olo misy talent mavesitra raha agnatin'ny lohany aloha tsy sitrany deka ataoko aminaka donc zegny ataontsika izy hoe ohatra ataoko zio zegny tamin'ny taloha izy ndraiky fa sorako ndragnahary tamin'ny taloha za koa fa niala tamin'ny za nagnano camarade mamadiko za zafady somary mipodely atsika za nagnano camarade mamadika igny za direct fa nisy olo proche za tamin'ny sisiny teo Rosette Djangochine karazagna doko producteur ro tsy haiko asa karakory fivolagnako ro ro agnatin'ny monde de la musique ro agnatin'ny monde de la musique ro misy instrument sy ny tariny atiery direct fa nampandeza tournée kone direct fa nampandeza tournée jiaby igny ro de hitako nahivagna aminaka zay le raha za misy talenta dek fa za fo magnano raha benaka fa hoe ro zay mampahivagna le feeling hoe mampandeha izy mekimeky donc tsy alavetsika loatra amizegny fa hoe igny zegny ny hitako matetika olo misy talent ndraikindraiky tsy ampy io zay tsy ampy mampalaza zay le talenta io zegny zay le tegna botiny izy raiky mifogno izy raiky zay mizaka milanja mitintigny miseky migiaka amin'ny raha jiaby azonao izy raiky fo zay mizoga raha tsy voazogany koa nefa ny amizay zay manjary tsy matsiro koa le saigninazy hoe tokony agnantony olo ary na zay fa tsy voadignikiny izy fa tsy tafandiniky fa omiary misy olo ambadika ary tokony ataonko mba zonao na agnampy za
fa tsy azonono fa izy fa setry hoe karakory ampy kilaty raha ty izy ndraiky koa mbala ikilaty mbala ikilaty izy fa izy somary long mandeha mora fotoagna amizay koa mandeha fotoagna mandeha ndefa mitombo no mizaha karaha dentité nao karaha ty zegny nao karaha fa kivikivy fa ragnanainanao voly fa ro olo karaha tony ro misy abonné maro igny daiky hita bokanao daiky ty hitanao daiky olo mizaha karaha zandry ty tokony azoako vola ozaho na za jose matsapa hoe karaha tony ohatra misy abonné maro le olo igny ke anao misy moyen hely hoe 200 agnatin'ny posinao ato anao zao ke tsy direct ampiasainao aminazy ary feeling io possible ampiasainao aminazy ary raha benao mety azognanao nino vola hely izy zany ty zay ateko eto izy ty eto ateko eto hoe volagninao mety azognana raha eto igny izy ty fotony izy fa maro be mpagnaraka anao fa sûr zegny anao fa tsy maintsy avian'olo izy anao fa le raiky misy talent ry mbala sarotro be izy zegny amizay zegny hitako mampiavaka izy le raiky io zegny raiky misy talent io matetitetiky mizoga raha tsirabe fa mais misy afatra hely amizay ataoko agnatiny zegny tsy voatery ro maro abonné be io zavatsika fa misy zandry mahay raha agny misy zandry mahay raha agny fa tsika ty koa tsy fagnampy tsika diranandra eto koa misy olo tokony ampiagna agny hoany zegny misy lamolamone hely amin'ny posinany agny misy olo tokony azognanao vola koa agny dikan'izay zegny anao zegny zegny agnisan'ny hoe maro boka zay misy artiste zegny tsy dia mi-accepte hoe olo nalaza baka amin'ny Facebook zegny zay boka fivolagnandrozy fa tsy artiste dikan'izay anao agnisan'ny mi-accepte hoe fa réseaux sociaux ilaigna zegny en tant que tena artiste naka igny ilaigna igny ilaigna zegny fivoaragna io naka na za mila izoka le azo mo tsy te alaza karaha ro io te alaza karaha ro io fa zo zegny karaha ataony atsika taloha atsika za bebe fo atsika za bebe fo zegny fa ninao indroana fo koa fa misy raha tsy azonao antonia ro zandro atogna ro fa anao za midriky hoe ke za zoky be zoky ntay neny tsy zoky ntay zegny photo zay mihitsy le problème hoe te hoe zoky anao ke tsy navavatra ro zoky taloha mihitsy zay misy mikritique hoe fa ro zandro nisy chance volagnindrô ro zany nefa zay le raha zay fivoaragna io olo jiaby afaka midriky agnatiny olo jiaby afaka magnano zay raha tokony ataony ko misy chance ne ro fa chance ndroa igny fa tsy chancenao donc anao magnantogna ro ko misy raha tsy azonao atogna ro izo zegny tsika jiaby koa miaraka mifamolavula zo io savafo fa anao za mitorigny ke za zoky be anareo zandry tafara ino masy ty ro zandro na zandry tafara raha agnatin'ny saignindro io tsy agnatin'ny saigninao agny matetika anao tavela ry ro loso dikan'izegny ro tokony fréquentenao fo pitaro zavako atsika tsy andebaka atsika jiaby zay tegna n'izy aminazy zay raisonnement naka zegny zay raisonnement anao zegny fa ny sasany amizay tegna hitako mampalelo agnatin'ny le raha lasa le zokintsika amizay zegny lasa hoe mandeha magnambany ro zandro hoe nalaza tamity raha tsy dikany mira tsisy valeur regny i raha tiadavintsika heto vola seo izy io koa izy misy vola ry zay misy vola ndraiky tsisy vola zao hoe mitovy zany igny nazoan'ny vola na nino raha nataony tamiziny teo na nino sabo izy fa tsy mirigna anao zay tegna n'izy zay koa izy tsy mirigna anao izy fa loso ary ino marandeha afaka ataonao izy raha afaka ataonao izy io andeha tambitamby izy ka koa mazandro koa misy raha naka hely atokony zala amboamboara fa hitanao nareo zao fa zinono intelligent fa tanao zay ty lendrabegna ty fa tsy de mivavitra loatra izy io anao koa fa may be bourré koa anao fotony maro loatra raha agnatin'ny lohanao fa aza toragnana dritry feeling koa aza drikinagna mahaiza matsapa zala mahaiza matsapa hoe fa rozandro mahay raha koa mahay nakaboka aminaka zegny raha koa olo koa mahay aminaka zay raha tsara zay atao tsy tsara tsy mety aminaka za mavozon-dragnahary agnabo fotony haiko zegny io karaha izy mizaza karaha io fo isanandro aminaka za igny zegny volagniny vavako raha igny tsara nefa ny fonaka maloto sarotro zegny za tsy alaise amizegny mety arary za agny fa mety tsy hainareo mety za io aminao io ao za nefa agny za hoe
oye raha fo agny anao. za topiny fivangony nataoko dikan'zegny donc tsika maiza matsapa mila hainao anao bako anao feky mila ianara anao antseny bako koa anao io vo andinidiniky olo amin'ny sisiny ery ya zegny aviako zegny za tsy ary nahitanareo raha comique rango namparadada za ndraiky nahitanareo problème tam Facebook tato tsy ako anareo atao aty moro ko moro furanga via naro no zay tsy magnano araiky hoe ino anao bon iranakaty tsy mety malaza fa bon za iza buzz za zegny vaka zegny mba hitavan'olo za za zegny aminaka zegny le resaka buzz mety ioboka tsy maintsy ho avy wisy fo tia tsy tia buzz efa tsy buzz ande foforongo fa mety misy raha ioboka anao tsy anjely io tsy maintsy misy raha fo tsy raha jiaby io ka ho tiako mety misy raha tsy ho tanteny foko na ambadika ty hitanareo io fa mety tsy hitanareo amin'ny réseaux sociaux any fa ambadika ty za comique be zegny fa tsy hainareo zegny fa nakasitriko ambadika ty tseny pour le moment quoi fa nakatsy andeha barobaroko amin'ny sisiny ary io tsisy olo tsy tatrany problème zegny fa hoe za zay tsy andeha créer problème andeha hoe ke ndi tadilaza fo za ke créer problème andeha mpalaza za sagnatria zay za amizay misy question amizay agnatin'ny zegny zokiny en tant que tagnatin'ny carrière anao zegny anao nihira zegny nisy fotoagna anao fa navy niaraka niasa zegny tamin'olo niarahanao zegny na olo nagnano manager anao na navy nagnampy anao de karakory ny afarany navy nisy zegny navy nisy nagnampy za tegna nagnampy za amin'ny clip amin'ny resaka soirée izy asa zegny asa ndraikindraiky zegny tsy tokony dirany faray de déjà za ty koa miasa zegny za concentré amin'ny asanaka za zay tsy tafandiniky anao nitsinjatsinjika rika hoe ndi za viavy ary miala baka aketo zany andry niany ty firiko zegny zay le agnatin'ny inspiran'le viavy nefa za tsy zegny non le agnatin'ny inspiran'le viavy zegny izy rabe karaha ho vohotro fo zay za hoe izy nagnano zegny taminaka igny zegny de saveriny hoe fa za igny koa zegny andeha taon'olo karaha igny koa non hoe misy olo koa zegny nagnano za karaha igny de izy tipagna izy le raha everiny zegny izy zegny imagine zegny nefa za tsy zegny za concentré amin'ny asanaka de zegny le raha hitako zegny nandroboka izy fa le raha tokony ho tsara zay le raha tokony ho tsara mihitsy tokony ho tsara tokony mipetraka tsara zegny tokony voavolavola tsara le raha fa hoe en tant que nano hoe mampivady amizay teo amizay hoe fa le professionnalisme tsy voatahana amizay voilà zay le raha anjary tsy raha tsy agnatin'ny jerinao agny zegny raha dininikay manjary io fo zegny na hoe malomalonareo andiasa normalement ny anao andiasa zegny anao concentré na hoe na izy io na izy tsy io anao tokony concentré fa anao vo dérange ino raha niboaka tamin'ny farany anjary karaha hoe misy fotoagna hoe nanagna projet koa atsika agnano mariage andeha petraka andafy tsendriky agny inspirany manafo no zegny concentré tsy hoe za malaigna andafy fa asanaka hitako mbala mandeha za mandeha mbany volo jiaby igny tanke antena lehilahy baka de za imagine koa zegny za andeha andafy ho zaho karakory mavolaniko za andeha andafy deky asa avy agny so agnambela la musique igara agnano tortille agnasandriny tragno tsy metimety aminaka nataoko nalavolavoko zegny calculnaka tsy mety aminaka zay volaniko deky tonga de andesigny hoe deky andesigny zegny hoe agnano mariage deky andeha à France hoe de tsy miady am'lohanaka hoe tsy antena malaigny tafiboaka havako aby fa hoe le raha mahazatra anao hafa fo dikan'izay zay vitanao zegny sacrifier les relations nareo zegny noho ny fitiavanao la musique zegny oui noho ny fatiavako asanaka mihitsy de za nampizogiany babako izy ty alohany izy andeha ho faty za tsy mivadika amin'ny fagnikiagna mampoa zany ragnahary niany ty alohany babako donc une semaine tsy ho fatesany babako anao za raiky zanako atokisako amin'ny la musique nataoko tsy tafiboakako anao za raiky za faralahy aminay zay fito za faralahy aminay donc zogeko lanjaiko iseko anasako jiaby misy moment fa tsy tantiny foko boko maharary boko mamparary za koa fa mais izy suis l'homme quoi question naka amizay zegny agnatin'ny hoe artiste jiaby zegny le mbo tsy tafidriky zegny hoe
anao zegny est-ce que hoe araka fahitavanao zegny vady mety atao manager fa tsy mety atao manager? Aminakahy zegny vady mety atao manager. Mety atao manager izy koa mifagnaraka. Izy koa mahay ka misy anao. Izy koa mahay hoe velon-tegnanareo. Fa zo koa viavy tsy mahay velon-tegnanao hoe andeha hoe samby fampipetapetaka io tsokopara fo mandeha io. Za tsy mila. Ambilafo koa fa tsy fampicomprendre zegny amin'ny le resaka asa. Aloko fo za fo magnano asanakahy, izy magnano asanany ambadika ary za magnano asanakahy. Zay tegna nisy aminazy. Zay zegny ninakahy hoe izy koa ohatra rabe fa izy ndraiky koa zo tsy maratsy hoe vadinao migerer raha mombanao. Tsisy tsaratsara n'zegny. Azala. Tsara koa. Tsara fekiny. Fa me izy koa tsy fagnaraka jery zo aboko sarotro amzo zegny hitantsika ndraikindraiky zegny ne viany hoe artiste ndraikindraiky zay ataondro farany maditry aty ary fa izo tsy artiste jiaby. Tsy jiaby. Tsy artiste jiaby zo. Olo koa fa raha ino trop loatra. Za koa fa raha ino trop loatra za raha vadiky ngengeng. Hitako beau gosse be zay za. Sérieux kne. Hitako beau gosse za. Tsisy karaza reniko. Ya manjary masaka magnangy edy za io nefa tsy tokony olo asaka magnangy fekiny za zo mavozo soranaka amitatraka ty tokony avozo soranaka za nanjary anao ndraiky tsy nampavozo zaza. Karakara zay. De misy projet zay kitrenao zo ty agnatin'ny la muzika? Misy. Ya. Hitanareo boka camarade mamadika igny volaniko ira tsy maty. Tsika zo ndagna boka raiky koa tsy maty koa. Titre nereko koa io sarotro adigna koa. Radada sarotro adigna. Zegny. Ya, fa misy TikTok nzo agny. Radada sarotro adigna. Boka sarotro adigna marigny. Tanora za mbola mipody eto. Io fo. Eto fo tsika. Tsy misy maty eto. Ya. Dikazeno zo misy projet zegny en cours de préparation ao zegny, tsy zegny? Ya, misy. Misy maro koa. Tegna atsika toaty boko anareo boka fa tsy tokony vahiny aminakahy fa parole. Petraka tsara mbola izy karaha mbotaloha igny zegny. Atsika tsy mamadimadiky sofingnareo io. Atsika tsy magnasaha. Atsika mivolagna raha zegny no nitiavanareo atsika fo. Ya zay boka avianira tsy maty io. Ya. Hoe raha mikasiky mandalo amin'ny dunia ty raha volagnintsika. Fa izy mavita mampisaoma anao. Zegny raha jiaby koa. Ya, mavita mampisaoma anao izy. Boko mavita mampitomagny anao jiaby latsika ranomasonao koa fa sofy zay. Ya. Alohan'ny zegny amaragnatsika izy zegny ino zegny le agendanao zo afaka détaillenao le gnany afaka détaillegna fa le gnany mbola secret zegny projetnao tompony mbola tsy tianao hainy public zegny afaka tsy volagninao. Le gnany tianao fa hainy public zegny fa avy ao zegny asika mba afaka mbarambaranao zay. Agenda atsika zo ty commence mois de mai. Commence mois de mai zala. Agny fa hainareo ambiance miaraka amin'ny radada avaratra agny atsika commence mois de mai. Donc organisateur préparez-anareo numéro mbala tsy miova amin'ny clip agny. Ya, numéro mbala tsy miova 32 75 926 62 de misy numéro aroe koa agny. Misy numéro aroe koa fa hitanareo agny fo izy de mbala ho hitanareo koa zegny izy amin'ny alefa amin'ny commentaire agny na amin'ny page nakao numéro tokony azahoanareo contact le organisateur fa matetitetiky baka misy moment te tsara zegny atsika fakaregny iovo rabe fa tsao regny olo hafa agny anareo manjary mivadiky feeling fa avaratra atsika amty manomboka mois de mai io isaka fin saison fa presque mipetraka karaha ataony mampikony io fa ça va festival dongolo avy atsika festival dongolo za vosambako hidrika amty amin'ny festival dongolo de festival volamena ambelobe ya de 26 juin Antanibe ankoatran'izay ligniligny adiego fa roa mbala magnano préparation fa hitatsika io fo izy areva fo page radada misaotra radada fo tsisy official tsisy nino fa radada fo zegny page tsika hitanareo feeling jiaby hitanareo ao fo zegny agenda jiaby raha jiaby mandalo ao koa. Ino zegny zokinay zegny mba afitranao amin'ny public jiaby zegny par rapport am'le raha jiaby nikoragnintsika teo zegny fipodananao zegny agnatin'ny la musique ty fotony anao vola fa anao tiofo
tsofo zegny de maro koa zegny le public zay magnantegna hoe aia marô igny hoe mba afatra anao zegny amin'ny public ya afitranaka amin'ny public afitranaka amin'ny public aza miala lavitra aza miala lavitra fa tsika ato fo atsika ato boko za vognona agnamia raha manjary atsika ya fa raha angatako aminarô raha manjary amezanarô za partage ndraiky fonarô ameza za koa ya agnamezako ninakahnarô zegny feeling ya zegny afatrafitranaka za koa tsy tianarô za tsy radada zegny raha agnatin'ny lohako isanandra zegny boko narô tsy forceko tia za fa za mitsy miezaka ho tianarô ho ankatiavinarô zegny za baka karaha igny zegny atsika mifankatia mihezaka za boko vognona agnano ezaka boko agnano farany effort naka amiako anarô ya izy zegny mazava koragna zegny tegna mazava koragna nambaranao mihitsy hoe fa anao mihitsy zegny amianao fonao rô zegny amin'ny raha jiaby amin'ny talentanao amin'ny resaka maha-artiste anao zegny tegna mazava zay radada io za sura fa anarô mahay karakory nataony hira même za hitanarô mahay za mahay hira nany parkera ya navinao tegna hoe ny marque adolescence naka avô tegna nisôra fa izy mbola io fo koa izy nambarany koa izy io izy tsy niavogno izy ny kaiko zay nitafatafa teto regninarô raha jiaby nambarany teo donc zegny iny naka ya merci aminarô zala nagnaraka boka ko aza miala amin'ny Rex TV podcast quoi aza miala amin'igny ciao papa lera